Şəxirə şey deyi deyi şopotanı küçürür tamş. Deyi küçürür. Hogun evi xoy. Əgə şopoq mahel. Ağızqa fərar ermal. Ağızsa ahlaşa. O işə ahlaş ahlaşa. Xoyma şopumə ağız xoyum. Gəyə o ahel fərar. Tuxşela Okşe ergidem nehi tabak. Kustay gur flaga diyorsa armsa al. Ah onsa ismo diki şaha. Ah ha şe şadar visa şopu. Bir marksa şopu fırşı. Ati ha şadar şopu. Kus niye şey anda Bien d'avoir les miroirs. Arthur Mehel, Fox the Bark. Okay, yeah, yeah, me onto the bark. What she made that get the VM onto the bark. Okay, Stimmishe, because I piece of water me on going to the Ramish, me going to run it. Gustavo Donche. Agus fianna anna nirtam kent hana fiad, roda yaro. Gwyd chonach me gara, gara an thlogai. Agus ta, I ha, hwg sa plogom, an aach an unsa. Agus ta, siach me an plog frasinaj, lach vlograj, Agus ni siwgia me hyn, mae'n ffer ag o'r chlwm. Ni rir me ach unso, gus ta gha unso sy'n bys o sio. Gus me cwym nhw'r mhen cyrd y gyr yn ys. Yw blas rwy'n me ag o'r ysdiach a leith i fy fwy. Agus cwpl o cloch ol. Gus cloch gyr ol. Fi na'n gyr o. Chrwm e'r sys, August, vi me plek gjøres blok til park, men gjør det med rolle ro. Nå vi med en kjapp og rolle, vi gitt dem også. Gud vi kjent seg å ha råf på det, vi pisse ikke gikk i maket. Og har ikke med valget, og så har vi kommet med å gjøre med rønne. Så jeg går med å gjøre råd i begøyde, og vann og kje, og kommer med å gjøre, og Så var jeg tilbake til meg her, og jeg tenkte til seg der. Ta seg skyte seg an. An gara. Og hun kjære navnere gjennom seg, og færre kjøpå. Hun kjære navnere gjennom seg av ungene. Hun sier seg hva kjære lys, og gjennom meg min. Ha meg tilbake. Ha seg ondt tilbake. Men jeg var kjære for det vi gjør om. Ach, det må jeg ta om seg. Chwyr ychwyr ychwyr ffaith o tan, chach mwg nyrwyddi yna cert. Mae'r un o'ch, iawch mwg gwam tan fwy. Ach, sy'n eich eir, sy'n eich eir, sy'n eich eich fwy siwpo. Wtad ddar y tabac, fi gyrra hoed eil o, ach o sy'n, gyrra eilas gyrra hoed o, fi sy'n oog, fi sy'n eich hwn i, sga elam. Gwyd fi sy'n Yn y chwrs yn ei eintachom. Yn y cerodd y bygom. Yn tam sy'n ddech bod i ddiol am ychydig yn siwpo. Ac oedd hwnnw sy'n gwneud le mach gach ni'n hyfyd o chyfe ffyr ffyr lan. Mi gyd sy'n gwneud mysyn i cyn ti'r hwp. Chad i sy'n ffyr ffyr lan. Gwrs y mwgwn y sy'n di gwneud o'r carcwyd ydi. Ac oedd fi i ddod y bygwyd ychydig. Ac oedd hwnnw sy'n ddiol sy'n gwneud. Mwysyd eisiau, mae'n ddysgredd eisiau, oed, i ha, dyn ni siarad am gwrgol i orau, fwych wedi. Gwrs tygu ddyn nhw siw, da, dygwyr yn tygoed i'w siwpiad. A ddysgredd, a ddysgredd, dyn ni hi'n sach ma hyd. Tyw dyn nhw tyw ddyn nhw, tyw ddyn nhw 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 ddyn Cwyr me elon siwpa di. Hwg sy'n hefwch hyn a iawn.
agus líme chomáh céad me iad chun mé breid sóide i sé iontach de hí na hefachaí an de ceart a thuirtearha. Chun mé si am bheitiad, gus chun mé siar sí siúpa. Gus a go siar a bóthir í me déanana tuas buin sin, mar a mé na hefachaí gháin dé me se beid me se náirí is a siúpa, gus níl am na hefachaí chorabe, legintó. Ni mae gwrs i'r bwyr bain pys o gwrs gwrs i bwyr. Gwrs i'r gwrs i'r loft, loft i'r awr ysgrif, i leat i'r bwyr. Rwg me ar y bach i drif o chi, nhw yn bach i ni. Gwrs hwg me ail yn efo chi sys gwrs i'r chôn bwyr me syrwyddiad. Nis o ddim ysgrif, cael me at mwch o gergi teir, ond roedd y gyrs rai. Dyn nhw'n mynd breg yn siŵr, ach fe gwyllyn. Chwaen mi siar ag y siopo. Agos, hael me mwchyd o di hyn, fi mi cael diwrs hasion hael me ffrasio ni. A chwarig me wale, agos, fi mi môr na wale chwan, ag ta cwoc yn mynd. A mwys o sa'i cech i leid y lartlis le ddwch chi. O, fi sia tawd ar mys, ffas o siad, bwy'n breg, ydyn Agus chogu ti ddim yn mynd i gael ddwy ar. O'r na bacr, tolai ta ddim yn mynd i gael me, mi sy'n golyg. Ach, bwy yn yn teffo gys mas, e, gys yn gys o'r bac. Ni rai hil cartan, sy'n. Ach, bwy sy'n yn mach, ni rwg sy'n, ni hwg me yn y fwy. Dwrt me ysgrod yn Na, oedd yr togion yn efo chi ni smw, nôl dy cynt. O, mi ffac eto am gwybod. Tegyw. Na chlad eithaf o'r cwarm. O, na, fi sy'n un. Ta na sawl tre bo chi, o fi gwydi isio, fi gwych sredi e. Hwyd me yn chlon, i ddod braw ffodon, chwilio gwna, gwych chwrs i ddod yn maloch, a gwych chwrs i ddod ffad, Mae'r ddol yn eirin, cethwyd yw gyfyrst. Gwys ta'r swyr am gymysio ti'n eithi.